Таатта Баайаҕатын библиотеката тэриллибитэ 105 сылынан Баайаҕа Томторун библиотеката диэн баай ис хоһоонноох кинигэ былырыын күн сирэ көрбүтэ. Маны олохтоох ааптардар кыраай үөрэтээччилэр Маргарита Егорова, Александра Тимофеева уонна Александра Кустурова көмөлөөн оҥорбуттара. Бу туһунан эһиэхэ кэлэр сюжетка билиһиннэрэбит. Манна элбэх архыып материаллара, дьон ахтыыта, хаһыаттарга ыстатыйалар, литературнай ырытыылар, хаартыскалар уонна библиографиялаах. Көҕүлээччи уонна үбүлээн таһаарда биһиги нэһилиэкпит баһылыга Романов Роман Романович. Уонна түгэнинэн туһанан улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги киин библиотекабыт библиографар Евгения Ивановна Шестаковаҕа. Кини биһиги кинигэбит библиографиятын оҥорон биэрбитэ. Биһиги нэһилиэкпит библиотеката 1916 сыллаахха Потанинскай общество филиалын быһыытынан тэриллибит эбит. Манна Байаҕантай улууһун үөрэхтээхтэрэ сүүрбэ биир киһи чилиэнинэн киирбит. Уонна бэйэлэрэ икки мөһөөх солкуобайы хомуйаннар бу манна дьэ сурутуу сурутаннар биһиги библиотекабытын төрүттээбиттэр эбит. Биһиги бу энтузиаст кыраайы үөрэтээччибит Александра Дмитриевна наһаа элбэх үлэни көрүстэ бу архивнай материалларга. Бу биһиги 21 киһибит ааттарын-суолларын уонна дьылҕаларын барытын бу архыып материалларынан көрдөөн быһааран биһиэхэ кинилэр бу биһиги библиотекабытын төрүттээбит дьон туһунан биһиги билигин толору билэн олоробут. Ону көрдөххө, бу инники санаалаах дьоннор революция холоругар 1917 сыллаахха гражданскай сэрии холоругар сөрөнөннөр сорохторо ким үрүҥ буолбут, ким кыһыл буолбут, ким кыһыл илиититтэн өлбүт, ким үрүҥ илиититтэн өлбүт эбит уонна үксүлэрэ репрессияҕа түбэспиттэр эбит. Онтон бу Потанинскай общество кэнниттэн Байаҕантай общество ааҕар балаҕан уонна библиотека быһыытынан сайдан кэлбит историята бу толору барыта биһиги кинигэбитигэр суруллан сылдьар. Ааҕар балаҕаннар бу оскуоланы тэҥҥэ норуоту, дьону үөрэхтээһиҥҥэ наһаа улахан суолтаны ылбыттар эбит. Оттон бу библиотека сайдан кэлбит историятыгар биир улахан миэстэни учуутал, педагогическай ветерана Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Ксения Александровна Андросовалар. Кини аан бастаан бу библиотека инвентарнай кинигэтин, систематическай уонна алфавитнай каталогтарын оҥорбута. 1998 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы көрүүгэ кыттан кини Россия бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта уонна бу библиотекаҕа проигрыватель уонна зоркий диэн фотоаппарат бэлэхтээбиттэр. 1961 сыллаахтан биһиги библиотекабытыгар Матрена Николаевна Хатылаева үлэлээбитэ. Кини отуттан тахта сыл эҥкилэ суох үлэлээбит үлэтин сырдатан, бу «Идэм олоҕум аргыһа» диэн түһүмэххэ биһиги кини үлэтин киэҥник сырдаттыбыт. Матрена Николаевна үлэтинэн-хамнаһынан республикаҕа биллибитэ, туйгун үлэлээх библиотека аатын ылбыта уонна кини үлэтин сыаналаан дьаһалта 1970 сыллаахха туһунан библиотека дьиэтэ тутан биэрбитэ.